АллахӀ Дала ша долу дуьне а, шен дин а оццул сийлахь долу, шен дин дӀалуш ду, и дӀахӀотто, и лелада, цу тӀехь чекхвала къонахошна. Цу кепара АллахӀ Дала къонах стаг, иза шен хӀусаме чуьра дуьйна дӀа, хьо куьйгалхо ву аьлла, дӀавохуьйтуш ву. Цундела АллахӀ Дала боху: «الرجال قوامون على النساء». Божарий, уьш тӀехулахь бу зударшна, боху Дала. И бохург ду, боьрша стаг иза куьйгалхо ву, иза коьрта ву, иза корта бу доьзалехь, юьртахь, шахьарехь, пачхьалкхехь. Аьлчи, и куьйгалла дӀалуш дерг, и схьаоьцуш верг, иза боьрша стаг ву. Боьрша стагегахь хуьлуш ду и ша долу хӀума. Цундела Дала муха боху аьлча, Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, зударшка дӀакъовла олучу хенахь а дӀакъовло. ХӀай зударий, дӀакъовло ца боху Дала эццахь. ХӀай божарий, дӀаала, шайн зударшка дӀакъовла. И бохург ду, зудчунан хьекъал кӀезиг хилар, царна и новкъа а ма да. КӀезиг хилар. Цо дукха хьолахь АллахӀан омраш лардийр дац. Цундела гуттар а чӀогӀа адам, аьлчи боьрша стаг, цуьнга боху Дала: «يا أيها النبي», хӀай пайхамар, «قل لأزواجك», ахьа олийла хьайн хӀусамнаношка, «وبناتك», хьайн йоӀаршка, «ونساء المؤمنين», ийман диллина болчу нехан зударшка. Аьлчи церан божарш ала дезаш ду и кхидӀа. ХӀун ала дезаш ду? ДӀакъовло цаьрга. «يدنين عليهن من جلابيبهن». Ала цаьрга дӀакъовло. Аьлчи и зударий дӀакъовлабалийтар, церан дола дар, церан сий дар, церан сий лардар, уьш Ӏалашбар, царна хӀусам ялар, яам латтаяр, тӀейоха кога латтар ша дерриге боьрша стагана тӀехь ду. ХӀунда аьлча хьо стаг ву, хьо къонах ву, ахьа дан дезаш ду и, боху Дала. Цу кепара и дӀакъовлаялийтар хьуна тӀехь ду. И маьттаза ца лелийтар хьуна тӀехь ду. Цуьнан дола дар хьуна тӀехь ду. И хьан чохь болу зударшка церан леларе хьаьжжина бу хьан мах, боху Дала. ТӀаккха цо муха, цуьнан аятан маьӀна тӀаккха кхин муха хуьлу аьлча, хьан чохь болу зударий барий, уьш леларе хьаьжжина къонах ву хьо бохург ду иза. Нагахь санна хьан чохь болу зударий ша бохучу кепара дӀа а къовлабелла лелаш балахь, хьо стаг ву боху. Бацахь, хьо вац бохург ду иза. ХӀунда аьлча боьрша стаге деш къамел ду иза, ахьа ала, хьайн чохь болчу зударшка дӀакъовлало. Ахьа ала, ахьа тӀедилла царна иза. Ахьа дӀакхачаде, ахьа дӀакхачаде хьайн Делан омар хьайн зударшна, йоӀанна, хӀусамнанна, нанна, иштта кхидӀа а. Хьо ву и ала дезаш дерг, хӀунда хьо къонах ву. Цу кепара и бусалба дин чохь хуьлийла иза, я арахь хуьлийла иза, я жима хуьлийла иза, я доккха хуьлийла иза гӀуллакх, и ша долу хӀума шега хьалуш верг, и дӀахьуш верг иза къонах ву. Цундела АллахӀ Дала цу кепара и доьзалан куьйгалла ша дерриге боьрша стаге дӀалуш ду. ХӀунда аьлча иза боьрша стагах кхоьллина хиларх терра и зуда. Эцу кепара АллахӀ Дала и къонахох лаьцна боху кхечанхьа. И къонахой иза динна дӀадовзуьйтуш берш бу. И динна хьа а эцна, хьаьнга-хьаьнга и дӀадахьалуш дац, хьаьнга-хьаьнга и дӀакхелуш дац. Цундела хийла стаг ву шен зуда а дӀа ца къовлаялийталуш, шен йиша дӀакъовлийта ца луш. Ца тоьа цунна иза, хӀуъа ца тоахь, куьйгалла дан ца ло цуьнга дан ма-деззара. Цундела Дала боху, хьо къонах валахь, хьуна тӀедиллина ду ша и, уьш дӀакъовлабалийтар. Эцу кепара динна дӀалеладан хьуна. Динехьа нахха и динна дӀахьуш хенахьа мунафикъ гучу муха бовлу аьлча, шайгахьа и дӀадахьа доьналла ца хуьлий. Шайгахь и дӀадахьа ийман ца хуьлий. Цундела АллахӀ Дала: «الرجال قوامون على النساء» ма аллара, божарий уьш бу тӀехулахь, куьйгалла коьрта зударш тӀехь. Эцу кепара божарша дӀахьуш ду и дин.